Indrek Pärmit leplad. Pane ruttu laulema. Mis järgi, kes on? Ära pee! Kus selle näe? Tõrra mul taad praegu, väga vitsi! Ära ära praegu! Tõrra ära seal! Las ta jääb filmi peale! Ära filmile! Saari! Saari! Saari ees, ära! Saar on see! Meil on saar! Kurna saar tähendab! Pane noin Ott lepa! Uus Otte! Uus Int! Teine Arnold! Ota saab! Tule ees, ära! Sa saab! Tuleb pea! Joo. Ole valmis nüüd kuraad. Kui lõpuks käima läheb. No DJ ja. Ma ei lähe vittu, ära hakka, ma lähen nüüd kuradi ema võõa poliitika. Ärge propageerige, jooke. Oh, kuraad, ma panin lõpuks. Noh, sa oled käima. Ma usun, vend oled ka. Mille sa käima saad? Oma käib juba. Käib juba. Okei, ta vittu. Ära, tee! Oh, my God.